What's popping, everybody? So, there was a during the E3. You know, it's still kind of like the E3 season because there's still so much news that we're picking up, finding, and like, you know, accepting basically. And so there was a very long, over hour long live stream of World of Final Fantasy that Square Enix did. And this was, I think it was during like E3. You know how, like I said, the E3 season. And like I said, it's an hour long, so not many people watch it, and it was all in Japanese. But thankfully, I wasn't able to, but Gametsu was able to timestamp all the parts where there's gameplay, and there's actually a lot of parts where there's gameplay. And so what I'm gonna do is I'm gonna upload these gradually, because like I said, there's different parts of the gameplay. And so what I'm gonna do is upload them gradually. So for the first one, we're gonna go ahead and look at this gameplay of the game. It looks like the base area. They call it they say it's an introduction to base areas 9, Wood Shield, and Corneria. So just by hearing that, there's gonna be more than one base area, which is really cool, really cool. And if you watch my other video about it being over 100 hours of gameplay, that like, and then when I saw this gameplay, I'm like, wow, World of Final Fantasy is actually about to be some heat. Now it's crazy because this is releasing around the same time as I forget. There's another game it's recently close to in North America. I remember somebody tweeting it and they're like, oh, I don't know which one to pick. Oh my gosh, what game is it? I really cannot think about it right now. I feel like it's a game that I should know. Dang. Well, whatever. Anyways, you get the idea. So someone will say that they're going to have to pick which one to get. And honestly, I want to say World of Final Fantasy is about to be some heat. I don't know. It just looks beautiful. And oh my gosh, I just can't wait for it. But other than that, like I said, I just want to show you guys this. I'll upload them gradually in a couple videos, just because they like kind of highlight different type of gameplay mechanics, and I want them to be separated in one their own video, you know. So for, like I said, the first one, we're gonna be looking at this base area 9, Wood Shield, and Corneria. So I'm gonna go ahead and let you guys watch it, and I'm gonna get up out of here. So thank you guys for watching. Be sure to leave a like if you enjoyed the video, and other than that, I will see you guys next time. いいお家住んでますね。見る、この近くだと。バイト代、バイト代で住んでるんだったら。バイト代か、バイト代で住んでるのかな。そうなんだ。あの、本気のとこに。ね、大変ですね。でね、まあただ、この、兄弟の部屋にも、はいはい、結構こういろんなちょっと仕掛けをちょっとご用意して、なんかね、いろいろ物いっぱいありますもんね。そうですね、ちょっと調べるとね、いろんなことがね、仕掛け遊びを仕込んであるんですけど、調べるって出る、あの今調べちゃうとちょっとまずいんで、なるほど、はい、情報公開のタイミングがありますから、はい、また後ほどね。すごい、でもやっぱなんかいい機会が、最初の部屋調べるの楽しいですよね。RPG はね、細かいちょっと遊び、ね、ちょっと調べちゃうんですよね。じゃあ続きまして、ベッドが一つって。こら、デフォルメされてます、いろんな表現が。そうですよ、もうダメだぞ。はい、じゃあ皆さん気になっていると思います。はい、そうですね、ベッドはまあともかく、はい、この2人があの冒険に旅立つグリモワールの方に出た。グリモワール、はい、そうですね、あのゲートを通じてグリモワールに、まあ、ここがあの主人公2人の冒険の舞台になって、ここがコーネリアの町っていう最初に訪れる城下町です。コーネリア、はい、はい、で、あのちょっと街中を歩いてもらえるとあるんですけど、みんな小さい姿のプリメロと呼ばれてるこの姿の住人たちが住んでる世界ですね。かわいい。でこの世界ではもうみんなこの年の低いプリメロの姿でいるんで、あのFF キャラたちもね、たくさんこのグリモワールに登場するんですけど、うんうんうん、まあ二等身で世界のプリメロの姿で出てくるんですよね。だから先ほどもちょっとお話ししましたけど、その歴代のキャラクターたちがもう本当そうそうたるキャラがたくさん出てきますけど、はい、いや、本当ね、プリメロの姿なんですけど、はい、ちょっと PV でもね、出てきてる通り、あの声は
そのまま本当あのシーンクラウドさんに助けてもらいましたね本当に逆にそのファイナルファンタジーのこうキャラクターたちのイメージは、うん、あの年が低くなってもそのまんまというの で, そうですよ、ね、演じていただいて、うんうん、で、まあ、さらにその、ね、初めての人でも、うん、こう知らない人でもちょっとね、うん、あのどういうキャラなのかっていうのが分かりやすいようにグリムワールドの中に住んでるキャラクターとしてそうですよね描いてますね。僕もそのナンバリングの方とかをすごくやってきたわけではないんですけど、うん、でまあ知ってるキャラもいたし初めましてのキャラもいたんですけどやっぱりシナリオの必然性上すごくスッと入ってくる立ち位置でキャラが組まれてたのでやっぱそれはすごくなんだろうだから知ってる人は嬉しいし知らない人でも楽しめるっていうのはすごい上手いバランスだなと思って、はい、ファンの方でも新しい、はい初めて FF タイトル手に取ってくださる方でもちょっと楽しんでいただけるようにいろいろやってみました。いや一回城の中入ってみましょうか。そうですね、はい、せっかくなんでここが本当最初の街でまあここからでもいろんな冒険がね待ってるんですけどね。いやこれすげえ綺麗だな。あちょっとランがランがちょっと今幽霊みたいになっちゃいましたけど戦闘キャラはねあのどっちにでも変えられるんで。いやこれすごいなグラフィック後ろの中ですね。あのコネリアのセーラ姫ですかね。あそこになんか床っていうか床のテカリみたいなの質感がすごいっすね。まあ話しかけたりとかしたら、はいはい、置物じゃないですね置物ではないですねプリメロですね。ちょっとね物語進めてコネリアの問題を実は解決した後なんで、はいはい、ちょっと平和に落となるほど、はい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 、コネリアみたいなところですね。すごいな、うん、ちょっとこのエリアから出てみて、はい、今度お姉ちゃんちょっとわざとやってガリガリ引っかかっちゃったね、ハテナなんて出てるの実はちょっとクエストが仕込まれてたりとか、はいはいまあ、そんなねちょっと小ネタもあって結構 ね長く寄り道もできるし、はいはいはい、あの物語をこう追ってきたい人はまっすぐと進んだりなんていうのもね、うん、できるようになってますね。やっぱこう見た目可愛らしいですけどボリューム感すごいっすね。もうたっぷりとそれこそ10ヶ月取りがかかるぐらいこうやらせていただいたんで。最速でフィールドに出て、そうですね。あ、そうこれね、大きくもちっちゃくもなれるという。フィールドで自由に姿をこう変えられて、はい、まあそのままバトルにね、実は反映するシステムになってますね。でもこのあの後ろについてきてるね、こうミラージュを連れ歩いたりできるわけですけども。ミラージュ。そうこの世界ではね、はい、モンスターじゃないですからね。よく知ってるから。当然ですよ。絶対に台本に書いてないですから、ね。僕の知識ですよこれは。モンスターのことミラージュとね、言うんですよねこの世界では。FF タイトルも長いんで、あのね、一口にこうモンスターって言ってしまうと、うん、それモンスターじゃないじゃんっていうのもいっぱいいて、うんうんうんまあ、今回そういうさまざまな FF のキャラクターやそのモンスター、はい、それこそ召喚獣とか、はいはいはいまあ、マドアーマー、ね、フィギュアでも出てきた機械みたいのも出てきて、うん、それを総称としてミラージュっていうふうにね、こう言わせてもらったんですよ。なるほどね、すっごくかわいいチョコボにも乗れます。出た。で、等身がね、いやいいこの頭身なんでこれ頭になってる。動きのエフェクトがすげえ細かいですね。すげえ。確かにチョコボは、ね、この世界ではこれが普通。これは別に重くはないんですかね。チョコボは大丈夫。チョコボは大丈夫。チョコボは大丈夫ですよね。ちょっと背中に乗れない状況ですか。背中に乗れないですね。はい、すごいな、チョコボさんすごいなこれ。そう、こんなね、あの個性豊かないろんなミラージュが、はい、当然まあ、今200体以上見込むことができまして、すげえ、まあ、そんなミラージュもね、ちょっと映像をちょっと用意したので紹介。いいんですか？You see I'm waiting and they hating and I'm sipping on my tea. Bad bitch walking past, may I stop you please? And I'm hungry as a bitch, but this life ain't free. If I'm trying to get this money, I can't really shake a tree. I be working, it's a quarter past three. When I stop